Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Epia Chelsea pache thang chunbang kursing timung amena hemalong pherang ke amai ke phapon. Kedam tang thang ni phai kriner kep arni nijang KARBI ANGLONG kheroni ahawar along nokbare longri ingleng arong sarmen ingleng ahem chojun kar klipona hut Kopili constituency MAC Pawan Kumar KARBI akhya phan matha thipin manpeng chini ne pin pen lang plot si akeng op chiplok ple pin pen kedama putha Epia Chelsea pache thang chunbang kursing timung ahin pen hawar ke hat pan ingti arong amena hemalong pherang ke amai ke phapon. Hawar ke hat pen Sivoram Kro KARBI ANGLONG News. Anili ki polam kalilo KARBI ANGLONG rasnoitik itihad borsing rong farak haya kitok long stok daklo. Nang litum ta lang tamik page number 63 long stok daklo lagi. Je Christian tum ke hang ahem prek ke nang ni pusti halabang so talang tum deng dun der. Alida sana Christian nang sepu atum yata nang tum social media long teglong tumi klang alo. Laben non labang so nang ke jabo na kumalo. Christian tua poche pini Kongres BJP tum ha amreng along tum lam kaninge lo sonsi lo tum pache thang bollo. Inde dev kachari ke labang so Indiana constitution ke pilo dharmo nirupik pekhop asal Islam kaninge secularism pun labang so lam kaninge do ke constitution lang se. Da ke dharom tabelo labang so handbrake ke hang ke hala 1969 lam ningka po. Jong si labang so handbrake ding du det te Christian nang paman et popu lolong tok do ma je Christian paman et nai bonak lolong tok ma constitution tok do ma de butat sitani li labang solam alang tumhan karjukang tum ge la hello constitution teng pensi kachari ma det ke mat aning hang jung ma si kachari lo di labang solam arjuna ko siam tuliram hang ka 6 schedule paragraph 20 teng pen ke da ke inglong aso tu sidonai pusi hadak tapul inglong aso area de lapen article 343 long dapulo Indian Constitution article 343 long dapulo Assam State Election Commission ke da ke nang claimun e 6 schedule area long ke la election nang conduct e hal article 343 long sipulo lapen 343 jet along dapulo 6 schedule ke not applicable puta lapen Assam Panchayati right act pen napulo 6 schedule area ke not applicable pada tok do nang tum dak pen thura damoi pusit manang pulo nasi piniar ni labang so kachi song ham phanga long tame tum ning swet ke dunai bugela hello party lam ke pathe jok se pini ke nelo jong si tum party jong se pathe bom pote tum akhi masibir de ji nili lasi kituchi nang tum han media no nile na pacheni junji ke bangke ani si isiala mako klang chulo el tum si malangli press meet ke dolam sinili pini labang so press meet dan pacheni ponpo CM ke hai ke case hai helang pusi alangli ali si press meet long ke pulo nang le tum press meet anglo si bang ningjel lo alang limina si chehang lo chok lo to nilitum EPSL si tum na hokta hai helang election hai helang selang likaning je gette nilitum appropriate tek hai he lo de amreng alem salon nilitum haladak inut hanse sangho putum hai lo lem salong ni tuma bang sol election ki janun jeng tum hadak hajar Roslyn ingtipi cancer ke so operation jiaphan kerap kicho hang lakhain kora phon nilim MAC constituency ke parlo choki hola singno terang arong amekar kangbura ingti lapen martha teron piatum asopi aklengsi Roslyn ingtipi artaning kaning kora ke thom cancer ake so operation jiaphan KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen nilim MAC Povitro Rongpi lapen KARBI ANGLONG ke theki dinga tomaphan kerap kelong jiaphan kachoning ripon
Pirthe monit atum komat ne aki sung thektik ahut ke thek long pen ke rap dun det abang monit atum ahir jume lapen arnam ahir jume kaiketa doverji Roslyn ingtipi keso penang an arji dinglo Choki hola Gulaghat Civil Hospital Bukajan Diphu Medical College alongta se chelangpon bomlo bonta ke meang theklong ledet ajoini thangthangni phaing koi arni Dimapur Referral Hospital along an bonlo Skena saipen doctor atum selangsi cancer ke sopusi ang thekpilo Lapen avi jum piglo tong sekot pen avi bong thom pilo ako non avi bongni pinangji dolang tangka kavidet penajo avi ki piasai ington koklo Lapen doctor atum ke puke operation serak nangpo tangka sika lakhini sose nangji anlote meji pusi asang tarke klanglo bonta hema hormu chejor nangji andoan chejor laplo non ke kamatha bidi kijutlo lasi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan ningthelo nyangrap dunvekji pusi lapen nilip MSc Povitro Rompi Bukajan ele Dr. Numol Momin lapen kisung ahut kerap dun aning ke hangatum anta none phong operation jiaphan asayalong nang cherap dunvekji pusi keso det asarpi martha teron pipen choning ripon Apo kabang tako lang pasan pulo lata ako avi formasi lang kasan sedelo anke lang sani pelote avi unita pas letter avi pinala kujalo lasi laso avi pensitami kunna sikelong matani tengelong na tekedelo kenamnya paisa ta ada masila takilong ledelo ako isu setami nasondo pulo operation nangji sinang pulo operation pelote ini tay no ramoni da banke via banke letar krehini pulo tanon na banke non ki pipen awlang abang along ke do avi pen ke letar plira 100 gram velo amasi operation akam na claim velo Gorom paniari japen silonijan ang bongalong habit aing nartowar ang bongchet along karjap thip penajok minit phokep anbak towar pekpedet penajok pupu kacheleng kisung habit aing nar towar RVR etado gari aphit pen kekat nang koklo sitami kopai kemi pen ajok birta ke tok bomahut anke thangta kisung phophelang sitami munit atum penang an kapheri pensi hangjolu lapen rata tumpen nang pachini dona tengki forest department atumpen keton kelang do asonte mesenji puta ningje ponthu Tarapung Pendor Singh Taupi, KARBI ANGLONG News. Duar bagori lakhain koi ratroke parlo, lindok rongpi amikar sikari hanse, ningkan phokeso, sekachilangji aphan kirap kachohang. Duar bagori lakhain koi ratroke parlo, dehori adung het, langthoi thepi kangbura, lindok rongpi arong amikar sikari hanse, arta ningkan troksike brapho, alang li pherangke kahumri damahut, nangkachit handuna tengki, inglong arit ke panahut men, amoy solet penamat, honghap hongrua keso, cholong loklo, lapen nilitum kiduk pik penajok, ningkan pho an keso cholong lok sitami, se chelang imo wedet loputa, nangchit handun. Lapen pherangke karjua hut nangke chithandun ke nilike sarkar pen sitami arta ke onga tuma phan kerap atangka pusitami longdon delang lapen sarkar pen ningke me pen kiduke laga phan pekar om keron pusitami longdon delang mosuri he he keron pusitami longdon delang lapen ke kiduke laga tuma phan hemso keron pusitami longdon delang puta nang chithandun alang li pen choning ridun ke nili ningka che thenai ningka ching samnaya bang duar bagori arada phan kerap naya bang KARBI ANGLONG Autonomous Council Forest Board Chairman MS Richard Tok bia phan choning rilo se chelang jia phan nangra vektha lapen nili hemta dothai vilasi nangli nangjin sora ting sitame chenam jia phan nangrap dun vektha puta choning ripon padu Tarapung Pendor Singh Tokbi KARBI ANGLONG News Ima Sekari Hanse nangli arta ko ando po ningkan pharu si chok che ningkan pho belo nangli kiso ke ningkan ko an lo ningkan pho lo puno kali bang ningkan an lo ningkan pho ni do lo tang te nangli top puta พอใช้ได้พี่ใจบ้านเลย